Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post hala'o serimónia abertura ba formasaun ba turnu 72, ho totál formandu hamutuk na'in 17. Serimónia abertura formasaun jornalizmu báziku ne'e abertura direta husi Diretór Ezekutivu Timor Post, Jacob Ximenes, iha Sentru Formasaun Timor Post Bebora, Dili, kuarta-feira, loron 1 fulan Marsu tinan 2023. Diretór Ezekutivu Timor Post, Jacob Ximenes, iha serimónia abertura ne'e hateten, papél média importante tebes hodi publika informasaun ba iha públiku. La iha média maka mundu ne'e la iha ona komunikasaun. Mundu ne'e taka. Ne'e importante. Mundu ne'e la iha jornalista, la iha média, maka mundu ne'e nakukun no taka. Ema se nasaun ida la hatene nasaun seluk nia situasaun. Ema ida ba ema ida mós la hatene ida-nia situasaun. Ida-ne'e importante la lembra. Ne'ebé, alin sira sériu ba, hodi aprende, akompaña, i ida-ne'e di'ak ba imi. Ne'e ka? Aleinde ne'e, Diretór Timor Post mós husu ba formandu sira atu aproveita didi'ak oportunidade no tenke sériu hodi aprende durante formasaun la'o. Serli de Araújo hanesan formandu ba turnu 72 ne'e dehan, ohin loron tama ona iha era dijitál, teknolojia avansadu tebes, tanba ne'e importante tebes hodi koñesimentu mós iha mundu jornalizmu nian. Objetivu ida-ne'e di'ak tebes ba ita, ba ita foin-sa'e presiza de média ne'e di'ak liután, tanba teknolojia agora ne'e média barak ne'e iha, iha di'ak tebes ba ita atu hatene informasaun husi média ne'e. Tanba ida-ne'e objetivu ne'e hakarak tuir formasaun ne'e di'ak liután ba ita. Nune'e mós formandu Mário Amaral dehan, hakarak tuir formasaun ida-ne'e tanba hakarak aumenta ninia kapasidade kona-ba mundu jornalizmu nian. Obrigadu ba oportunidade, ha'u-nia objetivu atu mai tuir formasaun jornalizmu, uluk nanain, ha'u aumenta ha'u-nia kapasidade nian kona-ba jornalizmu, liuliu buat ne'ebé atu aprende husi jornalizmu, kona-ba multimédia, iha parte editing vídeo nian, tanba ha'u haree mundu barak ne'ebé utiliza teknolojia, barak liu ne'e ita haree hanesan iha mundu utilizasaun ne'e barak liu ne'e gosta liu mak iha vídeo edit. Portantu, serimónia abertura formasaun jornalizmu báziku ba turnu 72 ne'e partisipa direta husi Diretór Ezekutivu no Xefe Redasaun Timor Post, inklui formadór sira. Reportajen Febriana dos Santos, Ana Rosária, Televizaun Timor Post.